Hello, tunia Kuki channel a isei diu ahi ahile, hichea, phat masa langa ina seisau, anoi langa, ina seiu na. Chule September sunga competition ina bol u, Kuki channel 500 subscriber lhinna, hiche celebration na competition khat ana kikoi in, hiche laiya hung ana ve le chun Kuki channel competition kitia khat jong, video khat jong ana kisem kit in, hiche lai ho chu ana ve le chun namu ding ahi in, 500 subscriber lhinna, certificate chule, winner, 500 pe ding tia ana ki khat, Kuki channel FB group ma, cover photo designing, na, hichea competition na chu tunia hi declare hung kibol ahi in. Hijeh chun, hichea winner ho hi, ana sei u hitin, hiche Kuki channel subscribe na kibol nailou va ahile subscribe ana kibol in lang. Ajeh chu hiche Kuki channel a hi, na, thil tampi hung kibol jin, aban le competition jat chom chom ho jong hung kikoi ji ahi jeh chun, nangin jong na phatchompi ding ka tahsan in, hijeh chun hiche Kuki channel hi YouTube ma na lut teng le chua search bar um in tin chua Kuki channel tin lang type le chun hiche lai Kuki channel hi, hiche lai type min lang enter meh le chun hiche logo hi namu ding, hiche logo namu teng le hiche chu click le chun hiche lai video ho hi namu ding ahi in, ipi ipi video, eipao a, kisei am ti ho na vet thei ahi in, aban le subscribe na kibol nom le hiche lai a button nasan na pen pa hi na meh ding, hichea kona subscribe na kibol ding ahi na. Aban le hichea, ve leu hen hiche lai hi Kuki channel a ikhatna ahi in. Hiche lai hi, ve leu hen hiche Kuki channel, Facebook group a ahi in. Hichea hung hi ipi video hung ki upload ham ti ho. Abona YouTube ma kibol sese hung ki upload ji ahi in. Hiche na subscribe ma hung le hichea hung namu thei ahi in. Aban le competition inei pen u chu ahile hiche group ma hiche lai a photo ding pen hi. Hiche competition kibol ahi in, winner chu ahi ahile, hichea, Pausonlun kiti aman, winner amu in na hiche lai a hi ve leu chun. Na Facebook a chu ahile hitia hi amin kijih ahi in. Hiche hi ahi in, hijeh chun, ama hin, winner amu in. Ama hi, dangka 500 le aban le admin a hung kikoi ahi in hiche group ma hi na, hiche a profile picture ahi in. Aban le ama certificate na dinga hi ana kisempi ahi in, hiche certificate amu chu ahi in. Hiche hi, Illustrator a kisem ahi in. Hapta kit na patna ahilou le video, next video a patna hiche Illustrator jong hi in jil pan diu ahi in, logo iti kisem ham, ahilou ahile certificate ho iti kisem ham ti ho in jil tou diu ahi in. Hiche ho chu na vet nom ahile hiche Kuki channel subscribe ana kibol in lang. Akit teng le video ho chu na vet thei ahi na. A winner pa certificate chu hiche ahi in, hiche a kithot in, aban le, hichea patna chu ikhatna hung, 500, sum 500 hung amu ahi in, ama hi, winner ahi in, hiche, design jong ahung kibol jou dih dih tan, aban le hiche photo jong chu hung kipost nalai ding ahi in. Ahinla tunia iga seinom pen chu announcement na, announcement ama hi Kuki channel, banner hiche Facebook group ma, banner semna lah a hi ama hi first ahi ti chu tunia iphondohna hung kinei ahi in, jing le, ama photo toh a ijakai ho detail ho hung kikhat ding ahi in na. Hiche chu, a certificate mu chu ahile hiche ahi ti chu iga seinom u hintin, tunia hi video, hiche Kuki channel a hung hi, hiche hiche tia kijilna ima umlou announcement bou ahi in, hijeh chun, tunia hi lungnop mona na gel hih uvin lang, hiche Kuki channel a hi ama first ahi in, aban le, hiche lai YouTube hi hen lang ahilou le Facebook hi jong le kihung post ding ahi kiti jeh a chu tunia hi announcement hung kibol ahi na. Hiche chu, nanghon jong akit teng le hiche subscribe nan kibol jing uva, tua hi 624 ahi nalai in, hiche 1000 ahung lhin teng le hiche sang competition hoijo ipi ipi ijil doh tauvam, hiche ho a kona chu hung kila a, competition hung kikoi kit ding ahi jeh chun, pacemaker hin lang photo hi jong le. Akit le hiche 1000 subscriber lhin teng le hiche sanga hoijo competition le prize jong hiche sanga hoijo isem kit diu ahin, hiche na dinga chu ana kigong u hitin, tulai a pacemaker ahin, Photoshop ahin, ijil ho na ahilou le video editing ti ho vel ho, ijilna ho a kona hung kiselect a, hiche ho a kona chu competition hung kikoi ding ahi jeh chun, nangho ana kisingsa un lang hiche video ho hi aban ban cha na ve le chun nang dinga hung phatchomna hiding ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuni a winner chu ahi ahile, hiche va tuni a isei ma bang uvin, Pausonlun na, Pausonlun ama hi winner ahin, congratulation, aman 500 le aban le certificate jong Kuki channel a kona kipe ahin, akit teng le hiche tobanga gollhang pontho tah ahilou ahile, Kuki channel a panla thei mihem tampi aum ding katahsan in, hijeh chun hiche va hi kinoise na lou hel a, eima talent show na proof bolna dinga hung kibol ahi jeh chun hiche ho hi lhase lou beh a na jao jing uva, aban le nangho jong halkhat beh hiche va chu mi hetna nahi theina ding uvin, hiche competition ho hi hung kikoi ji ahi na. Aman a submit mong mong jong hi tampi a submit in ahinla, tampi jong aki reject peh in, ahivanga chu mi tampi jong ahin sem uvin, ahivanga ama a hi winner dinga kilheng doh ahi na. A winner na pen, iti sei dam, a picture pen chu aman asem graphic a, a winner na pen photo chu ahi ahile chun, hiche va, tua hiche picture imu hi na. Hiche va kona hi aman winner amu ahin, hiche hi jeh a hi winner amu ahi. Hiche bailam tah a ga sem thei ahi na. Ahinla participate alhom jeh chun aman amu ahin, ama sem jong hi ahoi lheh in. Hijeh chun hiche sanga hoijo le phajo a sem kit dingin akit competition a dinga hung ana kisao hitin, hiche Kuki channel a kona hi online education type ma hung kisem ahin, pha nasah ahile hiche hi like ana bol lang, subscribe ana kibol lang. Video hiche va um jouse hi vele chun eipao a vet thei soh kei ahi na. Hiche na dinga chu nangin jong aban ho ana vet nom ahile hiche subscribe na kibol lang. Subscribe button na meh jou teng le hiche lai a bell icon khat hung doh in tin, chong chu na meh le chun video thah hung ki upload cheng le nangin notification na mu ding ahi na. Hiche chan chu tunia video hin tin, akit na patna hi, hiche lai Illustrator hi ijil diu ahin, logo iti kisem ham ahilou le hiche lai tools ho iti kijah ham ti jong sei diu ahin, hiche chu aban ban cha na vet nom ahile tunia hi subscribe ana kibol lang, akit a dingin ana kisingsan na, kakipah e.